Ya Xizir, sata tenge, a tenge de meverde. Ya Xizir, îyê ke bê mezele, bê kefen şîyê hardê dest, zalim dest kî şîyê, na çila serva dînû bo çila. Serva dînû bivêso. Ya Xizir, zalmû ma ra dûr bere, neheqû ma ra dûr bere. Kederê gencanê ma mede, kederê qomê ma mede. Xizir, qomê xo rê wayîr vejî, gencanê xo rê wayîr vejî. Ma tenge de meverde. Adirê sawato, qusuro giran, derdo giran ma ra dûr bere. Gencanê ma binê perû payanê xo ra ke. Nawa ke ma zalimû dest de onceme daha bes o. Ma rê wayîr vejîye, qilawuza hardê dewrêş, asmeno kewe, wayîrê des û di ocaxû, wayîrê pî kalkanê ma. Ma rê wayîr vejîye. Nîyê ke şîyê heqîya xo zalim dest kî şîyê, na çila dînû bo, loqmê dînû bo, dînû rê qilawuz bo, îne tenge de meverde, dewir dayîm bere. Allah Allah. Mekanê dînû mekanê Xizir bo, mekanê pîrû bo, mekanê ewlîya bo. Mekanê des û di ocaxû bo, ya Xizir. Ma rê wayîr vejî, kederê qomê ma mede, randî bes o, ma zalim dest zaf ont, ha, bes o. Tik ma rê wayîr vejî, ma to rê xizmete keme, to rê wayîr vejîme, tik ma rê wayîr vejî. Ya Xizirê sata tenge. Ya Heq, ya Xizir, ya Pîr. Ana, buyur. Aşkîye. Hîmmet kerê. Ya Heq, ya Xizir, ya Pîr, ya qilawuzê hardê dewrêşî, asmenê kewî, qilawuzê tîja homete, sirota asma zerde, sima estê. Ma ewro naza 87 serr ra dime, îyê ke berdê Koyê Zînî de, bê guna û bê xeta qir kerde, ma ewro sebata dînû ra îta bîme kom, ma dînû rê çilê xo fîşte ra ci. Nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Nî çilî îyê ke sebata zonê xo ra, sebata îtîqatê xo ra, sebata kamîya xo ra şîyê heqîya xo, nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Ya qilawuzê hardê dewrêş, jargîyê serê hardê dewrêşî. Sima neheq, qusur, xafil, xismû, dezû, kederû, zalim û zulmû qomê ma ra dûr fîyê. Ya Xiziro Kal, no zon tenge der o. Zonê ma rê wayîr bê. Nî çilî zonê ma rê bivêsê, na zonê Xizir qesey bo. El û qomê, sima ya ke îtîqa rê wa û biraenê, zonê xo rê, îtîqatê xo rê, kamîya xo rê wayîr vejîyê. Nî çilî çilê jar û dîyaranê ma, çilê Duzgin Bava yê, yê Çemê Muzirî yê, Kemerê Duzginî yê, Baxira Sipî yê, Hênîyê Pîlî yê, yê Ana Buyere, Jela Zalale, î jar û dîyarê Ana Fatma, çixa ke jar û dîyarê ma estê, nî çilî dînû rê bivêsê, nî çilî sima rê bivêsê. Îyê ke heqa teyr û turî zanê, îyê ke heqa kemer û kuçî zanê, îyê ke serê no hardê dewrêş de heqa her çî zanê, nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo, ma têdîne raa ma ra, îtîqatê ma ra, îqrarê ma ra, cîranê ma ra mevisno. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo, îyê ke 87 serr na ra raverî Zînî de şîyê heqîya xo, dewrê dînû daîm bo, wertê gulî nûrî de bê, ma qeyta î xo vîra nêkerdê, vîra nêsonê. Xiziro Kal sima ra rajî bo, eve weşîye şêrê çêanê xo, linga sima kemere meverdo. Zon ma ra bo, nefes pîrûnê ma ra bo, Heq sima têdîne ra rajî bo. Vanu, nêvanu ke kes gos nêdano. Wulê mi rê êndi no baro de giran o. Kemerê kuçî ra vajî lemin, belka ey zano. Têr jivena, qesey tometa. Çêrî jîya yê Xizirê Kal, tu kotî menda? Sima pêro xêr ame canlar. Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Ayağını buraya değdiren, gönülleriyle burada olan tüm canlarımıza aşkı niyazlarımı sunuyorum. Tarih 6 Ağustos 1938. Erzincan'ın Munzur'a bakan dağ köylerinden, aralarında çocukların da bulunduğu 97 kişi toplanarak burada Eyüp Ağa'nın ahırına aç ve susuz kapatıldı. Ne ile suçlandıklarını bilmeden 3 gün bekletildiler. Ardından elleri arkalarından bağlanarak Zini Gediği'nde kurşuna dizildiler. Mezarları, kefenleri olmadı. İnandıkları şekilde Hakk'a teslim edilmediler. Bedenleri 3200 metrede bırakılıp gitti. Uzun yıllar katliamın yaşandığı bölge yasaklandı. Geride kalanlar yakınlarının kemiklerine dahi ulaşamadılar. Yasları tamamlanamadı. Köyler boşaltıldı, aileler Balıkesir ve Edirne gibi bilmedikleri illere 10 yıl dönmemek şartıyla zorunlu gurbete gönderildiler. Biz geride kalanlar Surbahan, Mahaçur, Kismikor, Balıbey, Mollaköy ve Girnelik'ten birbirine iplerle bağlanarak götürülen atalarımızın Zini Gediği'nde sonlanan yolculuklarını hatırlatmak ve anmak için yıllardır buradayız. Yıllardır fısıltıyla konuştuğumuz bu acıyı artık yüksek sesle dile getiriyoruz. Zini Gediği'nde katledilen erkekleri ve çocukları, zorunlu gurbet yollarında dağılan aileleri anmak için adlarını andıkça çoğaltmak, unutmadığımızı ve unutturmayacağımızı haykırmak için hep birlikte onları saygı duruşuyla yad etmeye davet ediyoruz. Wertê Gulnur de bê. Tersina ma kovî ke bojîyê mi sikito. Doy birayê, birayê. Hayde birayêne, hayde. Sima ke senim tey berê birayê. Dismen yeno harde nano mi ra. Ezîyete keno na canê mi ra. Hîremê sono nozun sirayê. Dirbetanê ma ra gon sona birayê. Ma uzerê me mecerê mi ra. Duay leme, leme. Hayde birayêne, hayde. Sima ke sono mektey berê birayê. Dismen yeno harde nano mi ra. Ezîyete keno na canê mi ra. Erzingano, Erzingano, serê koy muzî dumano. Erzingano, Erzingano, serê koy muzî dumano. Kemer kuç ma rê berbeno, no çi xezeb, no çi halo. Kemer kuç ma rê berbeno, no çi xezeb, no çi halo. Erzingano, Erzingano, memleketê xerîbano. Erzingano, Erzingano, memleketê xerîbano. Vaze Haq û Talay keşî roza tenge de nêverdo. Vaze Haq û Talay keşî roza tenge de nêverdo. Erzingan welatê derdo, pîl qizeko emsu merdo. Erzingan welatê derdo, pîl qizeko emsu merdo. Ala qaytê binê duvaro, çi halo, çi derdo. Ala qaytê verê duvaro, çi xezeb, no çi halo. De welat, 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 welat sixa şîrîn. Ax welat, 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 welat sixa şîrîn. Hal be hal destê murden, zor tira mebe. Hal be hal destê murden, zor tira nêbeno. Seyîd Riza ceng vano, hesabê ma ters yeno. Seyîd Riza ceng vano, hesabê ma ters yeno. Vano xatir ve sima, wezen peyser yeno. Vano xatir ve sima, wezen peyser nêno. Ax welat, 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 welat sixa şîrîn o. Hal be hal destê murden, zor tira nêbeno. Uzak koro Xarputo, de vanê kuyo kuyo. Uzak koro Xarputo, de vanê xerîbîyo. Dar ağacî sanê pê, miletê zalim. Dar ağacî sanê pê, milet na zalim. Ax welat, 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 welat sixa şîrîn o. Ax welat, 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 welat sixa şîrîn o. Wes û war.